Juullikkunni angallanneqartussaavoq juulleriartornerani kajumissutsiminnik suliaqartut ikiuuttarnerat, soorunami aamma juulleriartortillugu naneruutit assigisaallu mianersuunnissaat pingaaruteqarpoq. Allanik aamma aallakaatitatsinni takusaqarumaarpusi, maannakkut siulliit pulaartukka, tassa Arctic Umiaq Linemiit Erna Møller kiisalu sinersortaamik saqisoq Karoliina Petrussen, tikilluaritsi. Qujanaq. Erna Møller, siullermik apererusunnarput sinersortaatip juulleriartornerani ingerlaarnera, qanoq ingerlava? Tassa massakkut pilersaarutinik malillugit Qeqertarsuatsiaanut ingerlaarpoq, ullumi Paamiunut tikittussanngorluni kinguaattuulaarnikuulluni. Aap. Illit Karoliina Petrussen, sinersortaamik saqisuulluni juullilernerani qanoq ittarpa? Nuannertartorujussuusarpoq inuppassuusaramik juulliliakaasut. Taavalu imaat, amerlasarnermik meeqqat, inersimasut, ilaqutariit, erinarsuataartut, tussiartut, nipilersortut, nuannertaqaasut. Uterfigeqqissavatsigit, tassalu Illeq sisamanngornermi toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassalu oqareernittut juullikkunni siullermik angallanneq sammissavarput. Juulleriartornerani imaatigut angallanneq qanoq maannamut ingerlava? Tassa pilersaarutinik malillugit ingerlaarpoq. Kingullerpaamik tassa ukioq manna Diskobugti angussavarput. Taamaattumik aqagu Nuumminngaanniit aamma ikisassarpassuaqarpoq. Aap. Coronap tuniluuffiata nalaani qanoq ippa? Tassa sunnerteqqanikuuvugut aamma malittarisassat tungaatigut aamma uagut ulapputiginikuuagut coronapassit ila paasititsiniaaneq taakkuninnga suut peqqussutaappat, suut malitassarivagut, ilaasut maani pinneqassapput, soorlu tamakku assigiinngitsorpassuit. Aap. Killilersuutit eqqarsaatigalugit arlaatigut angalasuni ajornartoortitsiva? Ja. Eqqugaasoqarpoq soorlu siullermik killilersuutit aallartimmata sukaterigamik sapaatip akunnerata siuliani aamma tassani eqqugaasoqarpoq ajoraluartumik. Taava kingorna allanngortiteqqippaat. Aap. Karoliina Petrussen, saqisut suliassai eqqarsaatigalugit qanoq suleriuseqartarpisi? Ullut tamaavisa ullaakkut arfineq-marlunnoortarpugut tamaavitta. Taavalu imaat eqqiagassat aallartittarparput ullaarnganiit. Taavalu aamma café aamma arfineq-marlunut ammartarami. Ullaakkersiorneq arfineq-marlunit qulingiluata tungaanut ingerlaartarami, ingerlasarami. Taava tassa ullaakkersiortitsisarpugut taava eqqiagassat tamakkua suliaralugit ilaasugut sammillugit. Aap, suliassaqaannaavittarpusi. Suliassaqaannaavippugut. Sillimaniarnermik eqqarsaatigalugu qanoq sillimasarpisi? Sillimaniarneq imaattoq pingaaruteqartorujorujussuuvoq umiarsuup iluani. Tamaavitta nalunngilarput qanoq iliussalluta. Aap. Umiarsuaq aallaraangat soorlu suna ulapputigisinnaasarpisiuk? Oqareeraluarput arfineq-marlunooraangassi qanoq ingerlaartoq. Kisianni soorlu taamaaginnaavittarpisi immaqaluunniit allanngoralaarsinnaasarput? Ullut tamaavisa allanngortarput suliassagut, imaat assigiinneq ajorput, allanngoriataartarsinnaapput. Aap. Soorlu takorloorsinnaavoq immaqa aalarujussuaraangat apeqqutaasarsimassaaq suleriusersi immaqa allanngortilaarnissaa. Ilaana allanngorsinnaasarput ingammik aalarujussualeraangatta. Taava ilaasugut imaat sammillugit ikiugassaappata ikiortarlugit. Qanoq ippa taamatut aalarujussuartumik soorlu saqisuulluni sillimaniarneq eqqarsaatigalugu aamma nerisassanik ilaasassaallertarpusi? Taamaappoq imaattoq ikiortarparput nerrivimmukaasorlugit pakki ikiugassaappata taava nerrivimmukaarlugit ingerlassaappata taava saperpata soorunami uagut ikiorlugit. Aa. Arlaannik nuannersumik eqqaamasannik puiguikkiussaqarnikuuit sulitillutit angalatillusi arlaannik? Amerlaqaat, amerlasoorujussuupput. Aapput, quianartoqartaqqaasut. Aa. Erna, illit aamma nalunngilara ukiorparpassuit Arctic Umiaq Linemi sulisuureerputit, ukiut 35. Ja. Qanoq eqqaamasaqarpit taamanikkut ila billetsit aamma allarujussuupput? Qanoq oqaluttuarilaarsinnaavit? Ineriartornera sukkanikuuvoq. Siullermik tassa assaannatsinni billetsiliorluta allattortarnikuuagut umiarsuarmi timmisartumullu. Taava ineriartornerani aamma peqataanikuulluni internetsimut ila ikaarsaariartornerup tungaatigut aamma taakkua malunnaataanikuuqaat. Aa. Juulleriartornerami arlaatigut aamma allannguuteqarfiunikuuvoq suleriuserseqqarsaatigalugu. Tassa piareersartarpugut inissat ulikkaarjortuleraangat umiarsuarmi inissat taava takullattaarneri ullormut susoqarpa, nikittoqarpa, peertoqarpa ilaat assigiinngitsorpassuusarput piareersaatit. Uagutsinni umiarsuarmilu. Aa. Karoliina, illit massakkut freerputit, taava qaqugu saqisutut ikeqqissavit? Aqagu ullaakkut ikiartoqqissuunga. Qassinut? Ullaakkut arfineq-pingasut qeqqa tikippat, tikikkaangat ingerlaannaq ikiartortarpugut. Aa. Taava havnemiikkaluartorluunniit ingerlaarnani tassa sulillusi aallartittarpisi? Ilaana, ja, suliassaqartuaannavippoq. Suliassaqartuaannavippoq umiarsuup iluani. Aa. Ja, uterfigeqqissavassi tassa ilaasuni iluatsitsilluta apersugassarsinikuugatta takussavarsi, tassami sinersortaat Sarfaq Ittummi ilaasut ilaat John Petersen nalunaaqutaq sisamat missaanni apersornissaa iluatsipparput umiarsuup attaveqarnerani. John Petersen sumukaarnersoq suminngaanneernersorlu paasisassarsiorfigilaarparput. Aa, Aalarsuarpoq assorujuk. Suminngaanniit ikivit? Paamiuninngaanniit. Aa, Aalarsuaalereerpusi taamaattoq. Suu. Ilaasut qanoq amerlatigerpasippat, aatsaat ikeqqammeraluarputit massakkut? Tassa amerlalaarpasipput aamma atuaqatikka angalaqatigiit. Aa, sumi atuaravit? Imarsiornermi ilinniarfimmi. Aa. Juulleriartornera qanoq malugiviuk angalaninni massakkut? Erininarpoq tikinnissaq, ilaquttat maqaasillugit. Pissanganarpoq tikinnissaq. Aa. Qanoq ippa taamatut imarsuarmi aalasumik angalalluni? Pissanganalaarpoq, ajunngilaq aamma. Qanoq ippa taamatut sivisutigisumik angalasarluni? Erininarsuartarpoq tikinnissaq. Qanoq taava piffissaq atortarpiuk umiarsuarmi? Nalinginnaasutut atorujuinnartarpara. Qanoq soorlu? Aa, kammalaatigilagalugit. Taavalu taatsimooqatigiit. Aa. Malugisinnaavara tassa tununni nuannisarpaluttoqarpoq aalagaluaqalusi. Susoqartoruna? Aa, Aalarsuarfigununa. Nå, juullisiorluarnissannik kissaappatsigit, angalalluarnissannillu aamma kissaallutit. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Uanga qujanaq. Ja, tassa Sarfaq Ittummiit ualeq manna Paamiuniit aallaqqammisoq John apersoratsigu paasivarput umiarsuaq orfaasoq. Piffissap imaalinerani silapiluttarpoq. Qanoq sillimaniartarpisi imarluttumi? Tassa imaat, soorlu nerriviit qaavaniittut issiaviit soorlu nakkarsinnaasut imaat, aalajangersorlugit, quaanaveeqqusersorlugit taamatut sillimaniarneq ingerlattarparput. Aa, juullisioriarlutik angalasut Isorartuummi angalasarput. Arlaatigut immikkuullarissumik juullilernerani aliikkusersorneqartarpat? Tassa apeqqutaavoq, ilaasut aamma nammineq pikkorittartorujussuusaramik. Nammineq aamma imaat, aliikkusersorlutik, erinarsoqataallutik, erinarsuataarlutik. Aa. Erna, illimmi juulleriartornerani umiarsuarmi ilaasussanik qanoq immikkuullarissunik iliuuseqartarpisi? Tassa assigiinneq ajorput, ukua aamma ilaqartarput inissaarussimallugit saaffiginnittartut, soorlu ulikkaarussaallutik, aamma taakkua soorunami iluatsitsikkusunnartaqaat, ilaatigullu peertoqaraangat aamma sianerfigilaarlugit, billetsit inissanippoq, nuannaarsuataartarput. Aa. Qulakkeerlugu ilaasinnaanngorlutik. Aa. Uterfigeqqilaarutsigu Karoliina, illit meeraallutit takorloornikuuiuk taamatut umiartortunngussallutit? Naamik. Takorluunngisaannaavinnikuuara, ukiorpassuit allaffimmiunnikuullungalu taavalu atisaarniarfimmiinnikuullunga. Taava atisaarniarfik suliffiginikuusara matugami. Taava eqqarsarpunga sulerissuunga taava kisiannilu aamma inunnik sullisserusullunga. Taava asuliinnaq qinnuteqarnikuuvunga umiarsuarmut Sarfaq Ittummut. Utaqqingaatsiarnikuugaluarlunga kisianni taava sulilernikuuvunga maajimi 2014-imi. Aa. Ja. Qanoq ippa taava taamanili ilaasalerputit? Suliffigisussaagakku taava oqarfiginikuuvunga nammineq suliffigissavara, ingerlaannaq aporfiginiarsarissavara. Taava tassa taamatut eqqarsarama ingerlaannaq aporfigivara. Aa. Taava oqarputit nunamiikatalertarlutit? Ullut 14-iluunniit nunamiileraangama taava allaat ajorpunga, naa, eqqissiveerullunga. Saniatigut aamma ilaanneeriarlunga suliffeqarama nunamiikkaangama. Taanna saammarsaritigisarpara. Aa. Erna, maannamiit umiarsuup ingerlaarnissaa qanoq pilersaarutaappat? Tassa januaari 9 tikillugu Sarfaq Ittoq angalassaaq. Juulliaqqap ullaavani Nuummut tikissaaq, kinguaattoorfiunngippat. Taava juulli ukiutoqqallu akornanni Kujataanut angalassaaq. Nuummut tikikkuni 30-ani taava januaarip aappaani avannamukassaaq aallartillugu, Kujataanukariarluni Nuummut tikeqqikkuni januaari 9-ani unikkallassaaq. Aa. Taava unikkallaruni qaqugu aallarteqqissava? Pilersaarutigaarput marsip 22-ani. 2022 aallarteqqissasoq. Naa, utoqqatserpunga, 25-ani. Aa. Qanormita, soormita taama sivisutigisumik uninngagallartarpa? Tassa uninngaffeqartarpoq, umiarsuarmi suliassat assigiinngitsut angalaqqilernissaannut suliarineqartarput. Piareersaatit. Januaarimi Danmarkiliassaaq amutikkiartorluni, tassani suliassat annertuut aamma suliarineqartussaapput. Immaqa aamma angallattut ikilisarsimassapput januaarimi, immaqa qanoq ippa? Nalinginnaasuusarpoq januaariminngaanniit marsip tungaanut misilittakkagut aallaavigalugit ilaasukinnerpaaffianiittarpoq piffissaq taanna. Taava immaqa nutarsagassat atortarparsi. Tassa peqqussuteqarami aamma malitassagut sillimaniarnermut tunngasut, sukangasuut malippagut aamma taakkua aallaavigalugit suliassat assigiinngitsut annertuut, motorit, qalipaanerit, iluarsaanerit, nutarsaanerit suliarineqartarput. Aa. Karoliina, illit ikiguit aqagu. Taava juulliaqqap tungaanut ingerlaassavit? Tassa uninnissaata tungaanut januaarip 9-ani unippat taava tassa friilissuunga. Taava sumi juullisiussavit? Maaniissaagut. Okay. Ja, umiarsuarmiittussaavunga. Aa, aa. Ja. Taava umiarsuarmi juullisiortarpisi? Ja. Qanoq taava juulli atortarpisiuk? Suleqatigiilluta imaattoq atortarparput taavalu aamma julefrokostertitarpugut aamma ilaquttatsinnut. Tassa ataatsimuualaarnermut taama, ja, atorluartarparsi. Ja. Illimmi Erna, qanoq juullisiussamaarpit? Juullisiussaanga ilaquttakka ilagalugit. Aamma ernutaqarama. Salimmi atilik. Aamma, aa, taanna juullikkut qilanaaqutaanaqaaq. Qassinik ukioqarpa? Pingatsiissaaq januaarimi. Aa. Umiarsuarmimmi arlaatigut unikkaangatta juullikkut nalaani peqataaffigisarpisigit? Alakkartarpagut periarfissaqaraangata. Tamatigut periarfissaqarniarsarisarpugut. Ja, tassa juullikkunni angallanneq sammereeratsigu qujanarujussuaq unnuk maani pulaartorisinnaagatsigit imaallaat aamma juullikkut nalaani angallanneq suleriusersilu aamma pillugu paasisaqalaarpugut. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Juulleriartornerani juullerpalaartut naneruutit ikuallassinnaasullu allat takussaasarput. Qeqertarsuarmiut qanoq sillimaniartarnersut pillugit suleqatitta Pauli Wielip paasiniaaffigai. Juullikkunni aamma ukiutoqqakkunni naneruutit qaammaqqutigalugit kusanartarput. Tamakkulu innuttaasunit atorluarneqartaqaat. Naneruusersortorujuuvunga uatsinni taavalu aamma suliffinni, suliffiutinni. Assorujuk naneruusut atortarpakka. Massakkut batteritortut atulermata, annerusumik batteritortut uanga naneruutit massakkut atorpagut, kisianni naneruutinik aamma ikumatitaqartarpugut suli alianaarutigalugit kusanartaqimmata. Ulluinnarnilu naneruutit ikumatissallugit kusanartaqaat. Taamaakkaluartoq aamma mianerisussaapput ikuallatsitsisinnaammata. Ikuallattuulissagunik qanormita sillimaffigisarpaat? Qatserutaateqarpugut tigoriaannarmik. Taava aamma allarut soorlu naneruutit annikinnerusunut ikuallattoqaleraluarpat allarummi piareersimasoqarpugut masatserlugu. Qatseruteqarpugut, pulveri. Taanna aajuna kananinnguamippoq, uatsinniittoqarpoq. Aamma illuaraateqartoq aamma illuaqqamiittoqarpoq. Pingaartilaartorujussuuara. Maaliannguup naneruutit atussagaagamigit allatulli sissuerlugit sillimaffigisarpai. Aamma nalunngilara qanoq ilillugit paarissallugit. Soorlu ikuallattooriataassagaluarutta suna atorlugu qamipallassinnaallugu. Ukiuni 25-ani mesteritut qatserisartuusimasup Jakob Møllerip ikuallattoqaleraluarpat sillimaniarneq ilisimalluarpaa. Misilittagaqartorujuugatta piareersartaratta ila taakku naneruutinut tunngasut qatserinermut nalunngereeratsigit imermik piareersimasoqartarpoq aamma imannak tissaluttartut. Taakku qangali taakku. Tassa inunnut inassutiginartorujuupput. Ikuallattuunnginnissaq pinaveersaartinniarlugu innuttaasut naapitagut qanormita periuseqartarpat? Tassa ikuallattuunnginnissaq pinaveersaartinniarutsigu naneruutit sissueqqinnaartariaqarpugut saajunut qanillitinnaveersaarlugit. Taavalu aamma soorlu nunaalunni peqarsimagutta pinnersaatinik tamakkununnga ungasitsilaarlugit. Annilernermut tamatigut misissorlugit soorlu qulleeqqat qaminnerusarpakka uanga. Ukua naneruutit massakkut batteritortunik peqaat nammineq ilaatigut qamittarput. Kisianni ikumatitsissimagaangama tamatigut anileraangama tjekkertuaannartarpakka, misissortuaannarpakka. Anilinnginnermut tamaasa misissorlugit naneruutit qamissimanerlugit. Taava aamma kransitai peertarpakka nunguppallaannginnerani. Tassa naneruutit eqqaaniittut ikuallassinnaasut peerlugit ila. Taakku pinaveersaartassat. Taamaattoqanngippat ikuallattoqassaaq. Naneruutit aamma ila anilernermi qaminngikkaanni suli tamarmi taamaakkami. Qangarsuarli taamaappoq. Naneruutinik ikuallannerpassuit pisaraanni. Ja, juulleriartornerani mianersorfissat ilanngutassiami takusaqarfigaagut, maannakkullu Aasiannut toqqaannartumik attaveqarpugut, upalungaarsimanermut pisortaq David Løvstrøm. Aluu, David. Aluu. Ja. David, juulleriartornerani qanoq ulapitsigivisi? Tassa qujanartumik ukiuni kingullerni maani Aasianni juulleriartortarnerani annerusumik ulapputeqarneq ajorpugut, innuttaasut mianersornerulernikuunerata kinguneranik ikuallattoornerit oqajaalinngikkuma ajornartorsiutaanngitsorujussuupput. Ukiutoqqami ukiortaamilu qanoq sillimasarpisi? Tassa nalunngilarput naneruuterpassuarnik atuinerup saniatigut qungumoortaatit annertuumik atorneqartartut taakkualu aamma mianersuaalliornikkut imaluunniit ajutoortoqarneratigut ikuallatsilersinnaasarmata upalungaarsimanerput annertusisatut misiginiartarparput kisianni qujanartumik annertuunik ikuallattoqarneq ajorpoq taavalu inunnik ajutoortoqarpiassanik. Neriuppunga aamma ukioq manna taamaassasoq. Aap. Illit nammineerlutit naneruutinik atuisarpit angerlarsimaffinni? Tassa juulli ungasikkaluarpalluunniit naneruutit imaittut batteritortut amerlanerpaatigut atugarivagut, igalaasaani aamma peqarpoq. Tassa naneruuterpalaartunik atuineq ulluinnarsiutigaarput, kisianni soorunami aamma ningalimmut naneruutiviit atussallugit aamma suli nuannaraarput. Aap. Taava taamatut naneruuteqaraangassi qanoq sillimasarpisi? Tassa nalinginnaasumik naneruutiviit ikumatillugit taakkua eqqaamanissaat sungiusimavarput. Ikuallatsitsisinnaaneq tassanngaanniit qallunaatoorlugu risikoqarnerup ummat tassa imaappoq, aarsarинааteqarneruvoq naneruutiviit nakkutiginngitsoorlugit ikuallattorutsitsinissamut aarsarinernerusarmat. Innuttaasunut qanoq kaammattuutissaqarusussinnaavit massakkut? Tassa sunaluunniit ikuallatsitsisinnaasoq annertuninngortarpoq sapaassuit tassa adventi aallartikkaangata naneruusersorneq taavalu aamma qulleeqqat innaallagissamoortut atugaasorujussuanngortarput, innaallagissamoortut arlaatigut sananeqaatiminnik ajutooruteqassagaluaruni aamma korslutterlutik ikuallatsitsisinnaammata eqqumaffigisassaapput, taamaattumik soorlu aatsaaginnaq ilanngutassiami eqqaaneqartutut immaqa spandinnguaq kanniluunniit imermik imalik piareersimatillugu tigoriaannaatinneqarsinnaavoq. Aamma naasunut isuguttarterutit, qallunaatut taallugit blomsterforstyrret, imeq pujuusanngorlugu seqqarsaasartut saniatigut brandtæppe immaqalu allarutit imermik masatsikkat ikummaattumut qalliutigalugit ikuallattup siaruaatinnginnerani qamitsingasuarnermut atorneqarsinnaasut qanittumiitittarnissaat innersuussutigisinnaavara. David Lystrøm, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagatsigit, neriuppunga juullikkunni ukiutoqqallu akornanni ulapissanngitsasi. Qujanarujussuaq ilissilu, aamma neriuppunga nunatsinni aammalu nunatta avataani kalaaleqatigut innuttaasullumi allat juulli tipaatsunnartua eqqissillutik ilaquttatik ilagalugit taavalu aamma ukiumi nutaamut appakaannertik nuannersimatorumaaraat. Tamassi juullisiortuassamaarniarassi. Qujanaq. Ja, maanna pulaartugut nutaat isersimalereerput, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassaasut Nukaaraq Berglund nammineq kajumissutsimik angerlarsimaffeqanngitsunut kisimiittunullu juulleriartornerani nerisitsisartoq. Juullikkunni. Juullikkunni. Kiisalu Ane Maria Lauritsen Røde Kors Nuumminngaanniit. Nukaaraq, siullermik oqareernittut ila angerlarsimaffeqanngitsunut kisimiittunullu juullikkunni nerisitsisarputit nammineq kajumissutsinni. Maannalu ukiut 15 ingerlallusi. 16-issaa juulli. 16-issaa, aap, ja, ukiut kakkaak. 15 ingerlaneranni, ja. Qanoq taanna isumassarsiaq pinngorsimava? Imaakkami una atuarfimmi, allaffimmiitillunga ikiortissarsiortumik takkuttoqarami. Taanna takkuttoq oqariartorami juullisiortarneq kisimiilluni nuanninngitsoq. Taavalu nalunngisaqarluni angerlarsimaffeqanngitsunik aamma juullisiortartunik sumi tamaani, tassami juullisiorfissaqanngitsunik. Arlaatigut iliuuseqarusulluni takkukkami. Taava uanga eqqarsaatigilaariarlugu suleqatini suleqatissarsigama aallartipparput. Aap. Ukioq manna taava qanoq ingerlatissavisiuk? Ukioq manna siornatut, siorna corona peqqutaalluni imaattoq. Katersortitsisinnaannginneq peqqutigalugu. Unnuisarfiinni juullisiortitsigatta taama oqaannarpara pitsaaneruvoq. Nammineq aaqqissuullugu nammineq igallutillu unnukkut juullisiorput. Okay. Taava ukioq manna aamma taamatuttaaq tunuliaasuutinnginnissaa piniarlugu aamma taamatuttaaq aaqqissuivugut. Peqataasoqarluartarpa? Aa, ilaana. Siorna pisinnaajunnaartutut isikkoqaleraluarmat ila katersortitsisinnaajunnaariaratta, allatut eqqarsartariaqaleratta taava ukua angerlarsimaffeqanngitsuni sullissisartut ataatsimeeqatigisaqattaarlugit naggataatigut unnuisarfinniittut sulisut isumaqatigalugit taamatut aaqqissuussinikuuvugut. Qanoq taanna piumassuseq suminngaanniit pinngorpa? Immaqa oqaraanni pitsaaneruvoq ila ikiortissarsiortoq oqarpoq. Kisimiilluni imaat juullisiorluni nuanninngitsoq. Aamma angerlarsimaffeqanngitsoqartoq juullisiorsinnaasussanik. Taakkununnga arlaatigut ikiortissarsiorpoq aallartitserusulluni. Taava taanna ilumoormat aamma taamanikkut 2006-imi ukiakkut sila nillertikkiartuaalernerani taarsiartuaarnerani. Taamatut ikiortissarsiornera imaat eqqarsartitsilerami taava iliuuseqarfigerusunnarsigami. Tassa taamatut pinngorpoq. Aa. Taava qanoq katersisarpisi? Taava tassami sivisuumik immaqa aamma katersusarsimassaasi. Tassa ukiakkut september aallartilaarnerani aallartittarpugut piareersarluta. Taava taamani septemberimiugunarpoq. Pingasuulluta suleqatigiit katersiniapallalerpugut fondinut qinuusarluta. Suliffeqarfinnut tapeeqqusilluta. Taavalu inuit piumassutsiminnik aamma tuniserusuttunik qinnuloorluta taama oqaannarami pitsaaneruvoq. Ja. Taava iluatsikkatsigu annertuallaanngikkaluit juullisiornissaq aaqqissuupparput. Taamani siullermik katersortarfimmiippugut. Aa. Kajumissutsinni suleqataasunik suleqateqarniarnersi qanoq ippa? Ukioq siulleq tassa taakku pingasuulluta suleqatigiit aaqqissuussiuartarpugut, imatut allanik ujarlinngilagut taamani. Kisianni taava massakkut ukiut 15 ingerlareersut imaaliarsaaleratta ilaa suleqatigiulluta taakkuulluta. Allanik kajumissutilinnut suleqatissarsiornikuuvugut. Massakkut peqatigiiffinngornikuugatta ima tallimanik tassami siulersuisunut ilaasortaqarpugut. Kisianni tassa aamma ukiut qanittup immaqa ujarlilissuugut allanik piumasunik imaattoq. Kajumissutsimik sulisinnaasunik suleqatissarsiorluta. Aa, pissanganaq. Aani Maria, illit Røde Korsiminngaanneerputit, ukioq manna juulleriartornerani Røde Kors suleriva? Uagut aamma ulapittorujuuvugut. Kisianni uani ukioq manna immikkuullarissumik pisoqarnikuugami, pisiniarfipput nuunnikuuarput, qaammatit arlallit matoqqanikuuvugut, isertitagut taamaalillutik ikilinikuupput. Taavalu aamma una, ila, katersuutitsisinnaannginneq. Ila, agguaassigaangatta inupparparujussuit takkuttaramik. Taannalu innersuunneqarnani. Taava misigisimalluta ikiuerusukkaluarluta soorunami ila uagut nammineq kajumissuserput tunngavigalugu sullissivugut siunertaralugu ajunngitsuliornissarput. Taamaalilluta Lions Club aperinikuuagut agguaassinissaanut uagut ilanngussisinnaanerluta. Lions Clubbi agguaassilerpata atornikuuerniarfimmut aamma gavekortimik peqassapput. Røde Korsi immikkoortortoq Taaniipput aamma inuusuttagut, inuarmiut, inuusuttut nukittoqatigiit. Taakkua qinnuteqarnikuupput Tasiilaminngaanniit. Tasiilarmiut aningaasanik tapiiffiginikuuagut. Tassami ila aningaasarpassuaateqanngilagut kisianni ukua nammineq aamma kajumissutsiminni sullisserusuttut inuusuttut tapersersorusullutigit aamma taakkununnga tunisinikuuvugut. Aap. Uterfigeqqissavatsigit massakkut avannarpartilaariarluta tassa Aasiannut maanna attaveqassaagut, tassani Røde Korsimi suleqataasoq Agathe Rafaelsen oqaluunnissatsinnut piareersimanerluni. Aap, piareersimavunga. Aluu, Agathe. Aluu. Illit ukiuni sisamani nammineq kajumissutsimik suleqataavutit, maannamut qanoq ingerlavisi? Maannamut ajunngitsumik. Kisianni ukiuni aamma kingullerni Nuummitulli maluginiarparput isertitigut ikileriartut tassa corona pissutaalluni. Taavalu aamma uagut pisiniarfitsinni ikiortissaaleqisarnerput taanna pissutaalluni matoqqasariaqartarnikuugatta isertitagut ikilinikuupput. Aap, Aasiannimi Røde Korsimi juulleriartornerani suut ulapputigivisigit? Juullimi ikiorsiissutit agguaannissaat ulapputigivagut. Kisianni ukioq manna ilaqutariit 50-it tunivagut. Tassa siornatigoorni 20 missaani ikinnerupput. Maluginiarparput aamma qinnuteqartut ikinnerusut. Kisianni aamma tukaterilaarnikuuvugut agguatakkatsinnik. Assersuutigiinnarlugu pisariaqartitsinerusut agguaqalernikuuagut isertitagut ikileriarnikuummata. Aap. Tassa oqarput ukiut siuliini ikiortakkassat amerlanerusaraluartut. Soormitaava ikinnerusut massakkut? Tassa ukioq manna maluginiarparput qinnuteqartut ikinneruneri, maluginiakkagut tassaapput kiiortut meerallit. Immaqa ikileriarsimapput. Taakkua ikinnerusut malugaagut. Ikiuigaangassi qanoq qisuariartoqartarpa? Ilaanni nuannaartaqaat, tuppallertaqaat, aamma allatulli ilaqutariittulli nalinginnaakannersumik juullisiorsinnaanissartik taanna assorujussuaq nuannaarutigalugulu tuppalliutigisarpaat. Taava taamatut suleqataasarluni, tassa nammineq kajumissutsissinnik suleqataasarpusi. Qanoq ippa? Taamatut qujaniartoqaraangat uatsinnut nuannersorujussuusarpoq tuppallernarlunilu ukiumut tullissaanut tullianimut suleqqinnissatsinnut kajumissaataasartorujussuuvoq nuannaartunik takulluni qujamasuttunillu. Aasiannimi Røde Kors qanoq pisariaqartinneqartigisarpa ulluinnarni aamma eqqarsaatigalugu? Maluginiarparput tassa pisariaqartinneqartorujussuugaluartoq aamma isorliunerusut nunaqarfinneersut eqqarsaatigalugit. Kisiannili aamma ukiuni kingullerni ikiuuttartut ikiliartorput. Taamaammat kissaatiginartorujussuugaluarpoq aamma ikiuuttartunik suli, soorlu pisiniarfitsinni sulisinnaasunik. Ullormut 2 tiimiinnaq ammatittarparput ikiuuttoqarsinnaanissaa. Taavalu aamma makkua illoqarfiit allat isorliunerusut eqqarsaatigalugit aamma apersuisaraluarput pisiniarsinnaanerlutik. Taamaammat pisariaqartinneqarnera malunnarpoq. Kissaatiginaqaarlu illoqarfinni allani aamma atornikuuerniarfinni ammaasoqarnissaa. Ukiumi nutaami qanoq pilersaaruteqarpisi? Massakkuugallartumik annerusumik pilersaaruteqanngilagut corona aamma pissutaalluni. Siornatigut pilersaarutaanikuugaluarput soorlu meeqqat illoqarfitsik qimallugu angalaarneq ajortut. Aasaanerani atuanngiffimminni angalaneq ajortut. Taakkua sullisissallutigit pilersaaruteqarnikuugaluarpugut aamma kisianni takorloorparput ima ukiumi nutaami angerlarsimaffeqanngitsunut nerisitsisarnerput ingerlateqqissallutigit. Aap. Juullimimi illit qanoq kissaateqarpit? Uanga nammineerlunga kissaateqassaguma kissaatigisorujussuugaluarpara aamma ikiuiniaqatigiiffiit allat. Nuna tamakkerlugu ikiuiniartalerlik Nuummiinnaanngitsoq. Nalunngilarpummi aamma ikiuiniaqatigiiffiit allat Nuummi amerlasoorpassuusut. Taakkua aamma isorliunerusunik ikiuuttalerniarlik. Taanna juullimi kissaatiginerpaavara. Tassa neriunniarta aamma illoqarfinni allani aamma kajumissutsiminnik sulerusuttut maanna piumassuseqalersimassasut. Qujanaq Agathe oqaluussinnaagatsigit, juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu, juullisiorluarisi. Qujanaq. Ja, tassa Anne Maria, sinerissami Røde Kors oqaloqatigeqqammerparput Aasianni. Sinerissami Røde Kors qanoq suleqatigisarpisigit? Arlallit aamma Agathe ilisarisimavara. Peqatigiiffiit imaluunniit sinerissamiittut pisiniarfiit attaveqaatigiittarpugut. Soorlu Maniitsuminngaanniit saaffigineqarsinnaasarpugut, ukuninnga amigaateqarpugut, ilissi sinneqarussi nassiussisinnaagusi qujanassaqaaq. Qaanaamut aamma nassiussisarpugut atisanik. Tunumut, Tasiilamut nassiussisarpugut. Peqatigiiffiit sinerissamiittut oqaatigalugit, ja, Nuummiittugut periarfissaginneruvugut, aamma taamaalilluta akissaqarnerusarpugut, kisianni aamma sinerissamut iluaqutaasarpugut isaasalerlugu. Nukaaraq, illimmi Agathep kissaataa qanoq ilalersorsinnaaviuk neriukkami ilaa sinerissamiittut aamma arlaatigut kajumissutsiminnik suleqataasartut amerlanerulernissaat? Tapersersinnaavara ilaana. Aamma soorlu ilaa angerlarsimaffeqanngitsut illoqarfinni allani amerliartorpalukkami. Taamaappoq. Tamanna tusaamanarpoq. Taamaattoq aamma maani Nuummi periarfissat ilumoorpoq annertunerupput ukiup ingerlanerani angerlarsimaffeqanngitsunut sullissiviit amerliartorput, ikiorneqartartut aamma amerliartorput, Nuummut nutsertut aamma amerliartorput angerlarsimaffeqanngitsut. Ukiut tamaasa takusarpagut juullisioqataasut amerliartortut. Taava taamaallutik aamma sinerissami immaqa tamakkuninnga aamma qanoq oqassuunga, ineriartortitsisoqarsinnaavoq. Aap. Ane Maria, ilissimi maani Nuummi kajumissutsiminnik suleqataasut amigalertarpisi? Ja. Soorlu ila uagut immikkoortoq atornikuerniarfik ammasarpoq ullormi sapaatip-akunnerani pingasoriaq, sisamanngorneq, tallimanngorneq, suliffiup nalaani. Uagut nammineq kajumissutsitsinni sulisuusugut sulinitta nalaani. Taamaattumik arfininngorneq ilanngullugu ammasarpugut uagut isaasalerlugu freerfitsinni taavalu suleqataasarluta weekendimi. Amerlasariaqartarpugut suligaangatta. Tassami ammanerani aamma pajuttut isaasaramik ila taava tigooraartarlutigilli, ilai karsimiittut, ilai suteeriisut, ila ulapputtaqaaq nuannertaqaaq. Sinerissamimi qanoq suleqatissarsiortarpisi suleqataasussanik? Tassa immaqa Agathe oqarneratut ikippalupput. Kisianni soorlu maani Nuummi malunnartumik inuussutsikkiartorput, soqutiginnittut, aamma saaffiginnittut inuussutsikkiartorput. Uani nunarsuarmi eqqaaginnannginnissaq, ila mingutsitsineq pinaveersaarniarlugu inuusuttut massakkut aamma atornikuerniarfinni pisiniartartorujuupput, aamma aggiussisartorujuupput, nunarsuarmioqataallutik akisussaaffeqarlutik pisaramik. Soorlu immaqaluunniit Aasiammiut ila GU-qaramik immaqa uffa iluaqutigisinnaagaat tassa. Aasianni Røde Kors. Ja. Ila taakkuami GU-qaramik taava inuusuttuararpassuullutik immaqa uffa ilai kajumissinnaagaluartut. Atornikuerniarfianni sulissallutik. Ila. Ja, kisianni aamma illoqarfinni sumi Røde Korseqarpisi? Tassa Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Maniitsumi, maani, Qaqortumi. Taavalu Tasiilami immikkoortortaqarfeqarpugut kisianni pisiniarfeqanngillat. Nassiussisinnaasarpugut taava ammasinnaasarput katersortarfimmi. Illoqarfinnimi allani ammaasoqarusussappat Røde Korsimik, qanoq iliussappat? Saaffiginnissinnaapput allaffeqarfitsinnut, piumasaqaateqarpoq ammaaniaraanni, qanoq oqartarpa, bestyrelse. Siulersuisunik ila peqartariaqaramik, taavalu maleruagassat malinneqartussaagamik ila. Kisianni tapersersorneqartarput, ikiorneqartarput, ilitsersorneqartarput, taava aallartittarput. Illimmi nukaara, Røde Korsimik, Røde Kors pisiniarfia atorluartarpiuk arlaatigut? Naamik, suli naamik. Kisianni isertarpara takullugulu qanoq sulisut alakkallattaasarpara. Aamma sulisunut arlalinnik nalunngisaqarpunga taqqamani. Aamma soqutigisinnaassavarput piffissaqaleruma aamma ikiuussinnaassallunga. Takuuk, suleqateqataalerputit. Ja, ja, ja. Taava qaqugukkut soorlu aallartereertarpisi, tassami ilissi ukiukaajallallugu ila ingerlaartarpusi, oqareerputit septembarimi. Kisianni soorlu siusinnerusukkut massakkut amerliartorput, nerisittakkasi. Taava piareersaatit aamma amerlippat? Aap, tassa. Siusinnerusukkut taava suliniartalerpisi? Tassami aggustimi immaqa eqqarsaatigilereertarparput juullernissaani ila piareersarneq qanoq ingerlatissanerlugu. Aningaasanik atortussaagatta pinngitsoorneq qinusariaqartaratta. Tunissutissanik aamma ittoq ukiorpassuit tunissarnikut aamma imaattoq. Nassiussassanik aamma bestiliisariaqartussaagami. Tamakku suliassat aallartereertarput tassani. Tassa imaappoq nerisitsiinnarnasi aamma tunissutissarput aggertarput. Pisannaassallu taava atortussaat aamma pisarineqartarput. Taava naammassigaangassi qanoq misiginartarpa? Soorlumi arlaatigut nuannersumik ila sunik pigisani nunap piini tunissinngikkaluarluni nuannersorujussuusarpoq. Qanoq arlaatigut naammassisaqarluni qujaniartut, nuannisarsimasut takullugit. Ja. Taava ukiorpassuarni taakkunani ilaquttatit juullisioqatiginagit taanna aaqqissuussami juullisiortarputit? Ina, ualikkuunerusoq ulloqeqqaniit sisamanut aaqqissuussaq ingerlasarnikuuvoq ukiorpassuarni. Tassani pereertarput ualikkut, taava unnukkut ilaquttakka ilaallu juullisiortarpugut. Naggataata tungaatigut tamassi apererusunnarpusi, juullimi qanoq kissaateqarpisi, Ane Maria? Tassa, qanoq. Inuit pilluarlutik, toqqissisimasumik juullisiornissaat. Ja, ersarik. Ja, aamma uangattaaq taama oqarusuppunga. Aamma ilaqutariiulluni ataatsimoornissami pingaaruteqartarmat juulli eqqissinnartumik atornissaa kissaatigara. Ja, tassalu juulleriartornerani nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut Nukaaraq Berglund kiisalu Ane Maria Lauritsen, qujanaq pulaartorisinnaagatsigut. Maannakkullu sammisamut allamut saassaagut. Operartartutut ilisimaneqartoq Josef Lund Josefsen aamma nipilersoqatigisartagaa Nik J. Poulsen nuuteeraq saqqummersinnikuusaat kuultinnappoq. Tassungalu tunngatillugu attaveqarfigaagut. Aluu Josefik Nikilu. Haluu. Hej. Siullermik kuultinnannissinni pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq misigisimavisi? Uanga tupappunga, sunaaffa userfikasiuk qangali nalunngikkaa. Qanoq. Sianermat tunniussassaqarnerarluni, Nuummiit nassartitsisutut taallugu qanoq-una. Uatsinnut isermat sunaaffa kuultinnassimasoq. Tunniukkiartoraa ilimaginngortorlugu. Nuannertorujuuvoq. Josef, nalunngilara arlalinnik kisimiillutit aammali allanik peqateqarlutit saqqummersitsinikuusutit. Taakkua qanoq ingerlappat? Taava oqarsinnaavunga massakkut nuuteeqqat tallimat saqqummersinnikuuakka kisimiillunga aamma peqateqartarlunga. Taakkulu tamarmik tassa kuultinnapput. Kuultinnareerput. Una Nikkilip kingulleq saqqummersitarpoq tassa kuultinnappoq. Taava aamma nuuteeraq kisimiillunga saqqummersinnikuusara nakuussutigeqqullugu aamma taanna kuultinnappoq. Taamaasillunga dobbelt kuultinnappunga taama oqarsinnaallunga. Kakkaak. Taava qassit katillugit tunisimappat? Isinnguavimut tunngatillugu 4000-ingajaat tunisimapput. Qanoq ippa? Aap. Nuanneqaaq aamma uanga ilimagereersimavara ingerlalluarnissaa. Taannalu aamma eqquuppoq. Taamaattumik tupaallaatigivallaanngilara kuultinnammat. Aap. Nikki, qanga illit nipilersortalerninnut utersaalaarutta, qanga nipilersortalerpit? Asuki, kisianni nipilersorneq soqutigiuaannarnikuuara, eqqaamasaqarnera tamaat. Imatut, naluara qanoq oqassanerlunga qangarpiaq soqutigilersimanerlunga imatut, qanoq. Qanoq oqassanerpunga. Kisianni eqqaamasaqarnera tamaat, nalunngilakka oqaannaraanni. Qanoq isillusi Josefilu nassaarivisi nipilersoqatigiittalerlusilu? Josef qassimi 18-imi. 19-imi. 19-imi. Pikkorissaasoq pikkorissaqataagama tassani erinarsoqatigeeqqaartalerpugut. Aap. Massakkut Ilulissaniippusi, qanoq pilersaaruteqarpisi? Aqagu Brugsenimi marlunniit tallimat tungaanut nuuteertut taanna tuniniassavarput. Taavalu aamma nuuteertut taanna aappaa kuultinnatta aamma tuniniassavara, allallu aamma saqqummersinikuusakka. Aap. Taava tallimat qeqqa appilaassaagut erinnanik. Aap. Ukua pulaartukkut aperilaarusukkakkit, ilissanngilarsi. Ilissi nuuteeraliaat arlaat tusarnaarnikuuisi imaluunniit tusarnaartarpisigit? Uanga siulleq tusaanikuuara. Kisianni una suli tusaannginnakku. Josef immaqa pisiniarfigisariaqassaaq. Ja, takuuk. Pisisussaqarpaluppusi. Taava Ilulissaneereerussi qanoq allanik pilersaaruteqarpisi? Uanga ataasinngorpat 20-anni angerlassuunga Nuummut. Taava aningaasanik massakkut katersuunga suliffeqarfiit, apersorlugit Nuummi tusarnaartitsinissamik piviusunngortitsinissamik anguniagaqarlunga 21-anni. Taakku iluatseriarpata tusarnaartitsineq kingulleq ukioq manna 21. december Nuummi ingerlatissaaq iluatsissappat. Taava ukiup sinnera tassa naanissaanut sulinngiffeqassuunga. Aap. Ilulissanimi aqagu naapitassasi qanoq qilanaartuuserfigisinnaavisigit? Nuuteeqqami pisineqanngitsut qilanaartuutissaqarput. Aamma akikilingaatsiarlugu tuniniassagatsigu. Erinnat nuannarineqartorujussuupput. Aammalu DVD-taqarami. Taamaasilluni musikvideotaat taakkua aamma nuannersorujussuupput pinngortitaq avatangiiseralugu allanillu aamma avatangiiseqarluta immiussaagamik nuannertorujussuuvoq. Taakkua qilanaartuutigisinnaavaat erinnat ilisimaneqarluartut taakkua nuuteeraatigilersinnaavaat. Siunissarmi eqqarsaatigalugu saqqummersitseqqinnissarsi pilersaarutigilereerpisiuk? Nikkilu saqqummersitsinissamut eqqartuinikuunngilagut kisianni taamaarataannaavoq. Uanga nammineerlunga klassiskerpalaartunik saqqummersitseqqinnissara eqqarsaatigaara. Nikkilu eqqartorneqarsinnaavoq. Tassa massakkut nuuteeqqat ila oqarsinnaavagut tammariartuaarput inuppassuillu digitalimik saqqummersittakkat soorlu iTunesikkut, Spotifyikkut tusarnaartarput. Eqqarsaatiginikuuisiuk tassuuna aamma saqqummersitsinissarsi? Aammami oqarsinnaalereernikuuvunga ullatsinni taanna iluarnerusoq. Suu, arlaatigut uanga saqqummersitsissagaluaruma taakku atussagaluarpakka. Taava oqaatigisinnaavarput aamma una nuuteeraq Kuultinnat Nikkillu saqqummersinikuusoq saqqummertussaavoq iTunesikkut piffissaqaleriarutta. Tusarnaartitsinissarmik qanoq, tusarnaartitsinissamik qanoq pilersaaruteqarpisi? Pilersaaruteqanngikkallarpugut kisianni uanga takorluugaqarpunga piviusunngortissinnaasagut 2022-mi Nikkilu. Taanna eqqartulaartussaassavarput. Tassa tusaasinnaavara Juuserf pilersaaruteqangaatsiarpaluttoq. Immaqa taamaammat maanngaanniit qujaffigiinnassavassi oqaloqatigiinniassagassi. Aap. Ingerlalluarnissassinnik tusarnaartitsilluarnissassinillu kissaappassi. Qujanaq. Ui. Qujanaq. Bye. Ja, tassalu operartartut oqaluuteqqammerpakka. Naggasiinialissaagut, tassalu sisamanngornermi Illeq tamaanga killeqarpoq. Unnummut pulaartugut sinerissamiillu oqaloqatigisatsinnut qujavugut. Tulliani ullukinnermi Illeq aallakaateqqissavarput, isiginnaaqqinniarisi. Unnummut qujanaq.